Dulu saya sering pilek, capek sedikit, batuk, ini. Nah sekarang kalau saya merasa, aduh gak enak di badan, minum itu Defensia. Saya minum pagi, sore hilang, insya. Saat ini ya asalkan itu. Jadi juga kalau saya pegel badan, saya minum lagi. Nyenyak tidur sampai pagi. Saya ini punya masalah susah tidur. Jadi kadang kalau sudah ini benar jam segini belum tidur, saya minum Defensia. Akhirnya saya tidur nyenyak sampai pagi. Alhamdulillah. Kalau penyakit lain, insya Allah jangan sampai lah ya.